Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 29 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Taingen ah do awknak sosang, Kali thlanglam ah do awknak sosang, TNLA le ralhrang commission pawl kahcolhnak an tuah zo. KIA in camp pahnih an la. Thailand ah Myanmar rammi 12 an kai timi pawl an si. Kan thuthang cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Taingen ah do awknak sosang. Chin ramkulh Tidim peng Taingen khua ah ralhrang commission in minung thazaang tam tuk hmangin khatlam le khatlam in hmunram an nor ruangah Chin ralkap pawl thawn nasa ten an kap aw, tiah theih si. Mualpi lam ihsin mipum 200 hrawng le Tidim ihsin mipum 200 hrawng in Taingen an run pan ih Mualpi khua lamah tuini October ni 29 sun hnu nazi 2 hrawng ihsin an kap aw thok zo, tiah CDF CDM Siyin thuphuangtu cun a sim. Tu hi ralhrang bur hnih in khatlam khatlam in Taingen an run pan. Mualpi khua lam ihsin bur khat an hong so ih Tidim lam ihsin bur khat an rong suk. Mualpi khua lamah sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawng ihsin kan kap aw thok zo. Ralhrang commission hin mizan October ni 28 zan nazi 11 le minit 30 hrawngah khan Taingen khua ah pawng 500 ih rit bompi cang pahnih an thlak. Bom puak ah nunau pakhat in hriamhma a ngah ih inn ṭhenkhat a siat. Lungphan ding cu a um lo, tiah CDF CDM Siyin thuphuangtu cun a sim. Ralhrang commission in October ni 27 ihsin Siyin hmunram ralhmai an hon nor ruangah mipi pumcawmnak hrang lamzin an cemi motorcycle zin, hramlak zin pawl khal mipi himnak ding hrangah kan phit sung, tiah CDF CDM Siyin in poihruak in thu an than zo. Kali khuapi thawn peng 20 hrawng ih um Taingen khua hi Chin ramkulh Tidim le Falam lam fehnak Kali Tidim Falam lamzin ih um a si ih khuitawk khuitawk hrang khalah a thupi tuknak hmun a si. Kali thlanglam ah do awknak sosang. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam Kali Kankaw lamzin ih um Kabani camp la sal dingin ralhrang commission in hmunram an rak nor ruangah nasa ten an kap aw, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang pawl in Kabani camp la sal dingin khatlam khatlam in an rak nor. Kali lam ihsi ra ralhrang pawl hi Tasi khua kiang an thleng zo. Kankaw lam ihsi khal in an ra ih Kabani lilawn kiang an thleng ve zo. Tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an rak kham rero lai ih do awknak nasa tuk in a suak. Tui dinhmun ahcun tualsung hriamkai pawl in theitawk in an rak kham rero lai, tiah Kabaw Special Drone ralkap ṭuanvo neitu cun a sim. Kali thlanglam ih mipi ralkap pawl lak ngah zomi Kabani camp le ralhrang umnak khua pali lak ih Cianta khua cu September ni 20 ah khan ralhrang in an la kir sal zo. Ralhrang commission hin Kali thlanglam nor dingin mipum thazaang 500 lenglo an hmang ih hrilawknak an tuah hlanah lakfel ngah rori an tum. Cuvek thotho in Kali saklam, Kali Tamu lamzin khal nasa ten hmunram an nor ih khua an luh vivo ruangah mipi a thawngtel raltlan in an um. TNLA le ralhrang commission pawl kahcolhnak an tuah zo. TNLA le ralhrang palai pawl China ah an tong aw ih Mukuk khuapi le Mumit khuapi ihsin TNLA pawl dungsip dingin le kahcolhnak tuah dingin lungkimtaknak an ngah ih hmin an khenfel zo, tiah TNLA cun mipi theihternak an nei. TNLA lam ihsin Lieutenant General Ṭa Cuk Cia kaihhruaimi palai pawl le ralhrang commission lam ihsin Lieutenant General Ko Ko Oo kaihhruaimi NSPNC palai pawl cu China palai Mister Ting Si Cun ih lailak palai ṭuansaknak in China ram Kunming khuapi ah October ni 27 ihsin October ni 28 tiang ni hnih sung thurelkhawmnak an nei. China palai in palai ṭuansaknak vekin kap hnih biakremawknak an nei thei ih kahcolhnak tuah dingin le caan an tuahmi sungah Mukuk khuapi le Mumit khuapi ihsin TNLA ralkap pawl dungsip thluh dingin lungkimtlaknak an ngah thei. Ṭaang hmunram khal ralhrang commission in vanzam bom thlaknak, ralthuampi kahnak le ralhmai nornak tuah nawn lo ding ih tuini October ni 29 ihsi thokin kap hnih an thlennak hmun ihsin raldo cawl veve hngal dingin lungkimtlaknak hminkhen an tuah zo, tiin TNLA cun an thusuahmi sungah an tarlang. China in a nor tuk ruangah a si. Rallam ahcun TNLA lam an sung deuh vek a bang nain an rualpi pawl thawn ṭangtlang in rak do thei ringring lai an si. Tuvekin kahcolhnak an tuahmi hi cu dothlengnak hrangah thanaunak suaktertu rori a si. Asinain TNLA lam cun khatlam ah bomnak an pe ringring thotho ding. Cun kahcolhnak an tuahmi khal caan karlak sung hrang lawng a si. Rallam le ramkhel lam ih nornak a tam tuk ruangah TNLA in kahcolhnak an tuah zo nain dothlengnak caan sungah thanau lo tein khat le khat zumawk tonnak, theihthiam awknak thawn dothlengnak ṭheh tiang ral an do vivo ding. Caan karlak sung hrang an ti zo vekin caan karlak sung taktak a si, tiah thuthang hram cun a sim. Mumit khuami pakhat cun TNLA mawhthluk. Mumit khuapi hi KIA pawl in an kap hmaisa bik. Cumi hnuah TNLA pawl an lut fang. Tuah kan khuapi khal a siat thluh zo. Ralhrang pawl le an lut sal lala ding. Curuangah TNLA ih dothlengnak thulu hmangin khuapi la operation an fehpimi hi tenum tuk lawlaw a si, tiah Mumit khuami pakhat cun TNLA cangvaihnak parih a lungawi lo thu a sim. Muku khuami pakhat khal in TNLA ih thutluknak hi a mawhthluk ciamco ve. Muku khuapi le Mumit khuapi ih ralhrang dotu dothlengnak mipi pawl hrang TNLA ih cangvaih dan hi zawnruahnak nei lo mipi harsa sinsin dingin tuah hrim vek an bang, tiah mipi ṭhenkhat cun an mawhthluk. TNLA cu ralhrang commission thawn kahcolhnak an tuah zo nain PDF pawl in an do thei lai thotho. Curuangah PDF pawl kan support sinsin a ṭul. PDF pawl in a phi an nei ko ding, tiah zingzoitu pawl khal in an sim. TNLA cun rallam, ramkhel lam thawn pehpar in media thusimnak an neih tinten China ih a nor tuk ruangah le ralkap commission ih vanzam bom thlaknak a nasat tuk ruangah harnak kan tong ringring, tiin an sim ringring ṭheu. Ralkap Council hin tonawknak an neih hlan October thla sungah TNLA control mi khuapi khuate pawl ah vanzam bom thlaknak nasa tukin an tuah. TNLA ih thusuahmi vek a si le ralkap Council in October thla sungah vei 40 lenglo vanzam bom thlaknak an tuah ruangah TNLA hmunram ihsin nauhak tampi telin mipi menmen 50 hrawng an thi ih 60 lenglo hliamtuar an um, tiin an tarlang. KIA in camp pahnih an la. Kachin ramkulh Khawnglamphu peng sung ih um ralhrang le an kut hnuai Pyithu Sit ralhmai sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA le an ṭuanpi pawl in mizan October ni 28 ah khan an sim ih an laksak ngah thei. Ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an long ngah, tiin KIA palai cun a sim. China ramri lam ih um ralhrang le an kut hnuai Pyithu Sit pawl in ṭanhmun an khuarnak sakhan pahnih cu KIA le an ṭuanpi pawl in an sim ih an laksak ngah thei. October ni 27 zan ah khan Namching khua sakhan an la ih mizan October ni 28 ah khan Ngahzala khua sakhan an la bet. Cuih tlunah ralhrang le an kut hnuai Pyithu Sit lam mithi le hliamtuar khal an um ih ralthuam hriamhrei tam zet khal KIA ṭangrual pawl in an long ngah. Tuihni October ni 29 zing tiang khalah cutawk khuahnih kiangkap ih um ralhrang le Pyithu Sit pawl cu KIA ṭangrual pawl in dawi in an kap vivo lai, tiah KIA palai cun a sim. Atu ih an do awknak hmun cu China Myanmar ramri number 30 Sakati khua kiangah a si. Ralhrang le an kut hnuai Pyithu Sit pawl in khuasung ah ṭanhmun an khuar ih bom an kam tam tuk ruangah KIA ṭangrual pawl in thianfainak an tuah rero lai. Ralhrang pawl in khuasung ih bom an kam ringring ruangah khua pakhat an lak ngah tinten bom thianfainak an tuah hmaisa ta ih hmai an nor sal ṭheu. Tu hri ahcun Singkhawng lam cu an thleng hrih lo, malte hla deuh lai. Singkhawng tiang an feh ke maw ti cu rel a thei hrih lo nain cutawk lam pan cu an si, tiin KIA ralbawi pakhat cun a sim. Thailand ah Myanmar rammi 12 an kai. Thailand ram Kanchanaburi pengkulh sungah dan lo ih lut Myanmar rammi 12 pawl cu Thailand palik in an kai, tiin Thailand media pawl in an tarlang. Tuihni October ni 29 zinglam nazi 9 hrawngah Thailand ram Kanchanaburi khuapi check gate ah palik pawl in mawtaw pakhat an rak check ih dan lo ih lut Myanmar rammi 12 an kai. Kaihmi pawl cu mipa pakua le nunau pathum an si ih driver khal Myanmar rammi a si. Driver in mi pakhat 2000 la in a rak phurhmi an si ih tuiṭum cun a ṭum hnihnak a si thlang. Curuangah Myanmar rammi 12 pawl le driver Myanmar rammi Nailin Thet kum 33 cu Thailand palik in an kai ih thubuai an tuahsak zo. An mawtaw khal driver in midang hnenin a sanmi a si, tiah Thailand media cun a tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.